Ааспыт нэдиэлэҕэ Ытык Күөл Харбалаах айан суолун нөҥүөлээбит баһаар уотун биир хайысхата Дьохсоҕон нэһилиэгин диэки туһаайан айанныыр. Дэриэбинэҕэ куттал суоһаабатын инниттэн Чульмантан кэлбит, итиэннэ Тааттатааҕы ойуур хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ утары уот ыыттылар. Онтон кэтиир өттүгэр олохтоох нэһилиэнньэ сылдьар. Бүгүҥҥү биһиги главный ыһылбыт диэн бу бэһэ ыыппыт уһун уулаһаҕас килэмиэтин. Ол иһирэ барытын кэтиэхпитин наада. Дэриэбинэҕэ чугас ырыттын иһин Победаны почти иһин туохтуохпут этэ. Гынан баран химии бу Өлөннөөхтөн дальше өттүбүт кутталлаах. Тылбыт арай ол соҕуруулуу илинтэн үрэр буолан онон эрэ чэһин туох курдук. Бүгүн дэриэбинэттэн чугас Өлөннөөх күөлүн эргин мин полосаҥ оһуутугар эбии үлэ барда. Ытык Күөл олохтооҕо Тимофей Потапов кэтэх ДТ-75 тыраахтарынан иккис сууккатын үлэлиир. Мин полосаҕа сардыбытым бу иккис суукката буолла. Хадаайаттаах аҕалан тардан иһэбин бу Билигин Өлөннөөхтөн бу Дьүөкэбилинэн эргиэммин бу төттөрү киирэн эрэбин. Онтон даача эмиэ барыахтаахпыт. Туохха дьиэбигинэн Чөркөөхө тиийэ барарбыт буолуо, иһин балай да иһэр. Өксөкүлээх карьерын кэтэҕинэн барбыт уот Дьохсоҕон нэһилиэгин ходуһаларыгар киирэн, Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ охсуллубут түөрт тонна отун сиэтэ. Онон бу эргин оттообут бааһынай хаһаайыстыбалар бэҕэһээ отторун быыһыыр түбүгэр түстүлэр. Нэһилиэк дьоно билигин икки хайысханан арахсан, уоту утары үлэлиир. Дакка эҥэр баар уот улахан салаатын эрдэтээҥҥи баһаарга холбуур түбүгэр сылдьаллар. Бу баһаар буолбутугар биһи биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэнньэбит олох туора турбатылар, үчүгэй баҕайытык түмсэннэр олох ким туох көмөлөөҕүнэн кэлэн көмөлөһөллөр. Ону таһынан бу куоракка да олорор биир дойдулаахтарбыт хаччынан ИП-ларбыт продуктаны көмө оҥордулар. Ону таһынан олохтоох нэһилиэнньэ кэрэ аҥаардара. Инньэ гынан биһиэхэ бу үлэлиир дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй Өйөбүл баа буолла. Бу күннэргэ от-мас үлэтэ тохтоон бары күүс ойуур баһаардарын саба тутууга барар. Эт киһи элэйэр үлэтигэр көмөҕө эбии дьоннор наадалар. Бары түмсэн, киэҥ сиринэн тэнийбит ойуур баһаарын умулларарга күүс-көмө буолуоҕун. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.